That's it, guys. Be more than welcome here. And if you can do something to help us, go ahead. And we have here our coffee, our bottle of coffee San Remo, and our Razer model chair. I'm talking to Illuminati. He's wanted to send me a great chair, you know, the chair that Gabriel made is breaking, and it's going to just send to Brazil next 39 years. And that's it, guys. Let's play 1v1 with your poor friend and see what's going on tonight. Can you hear my voice well, guys? Is that okay to hear me? Let me know, give me some feedback, just to let me know if you can hear me well. You know, I had a live of Minecraft. My son was playing. Monsieur. He said to me, Daddy, I wanna do live stream as you do. Okay, son, go ahead and play your Minecraft. No problem, buddy. I call him Head, Big Head. My son is playing Minecraft. Great people, great son. He deserves to play. He likes to do live stream. You see, I'm doing my live stream. He's asking me, Daddy, can I do live streams? Yeah, of course you can. You can't play Age of Mythology yet with my nickname. He's only one Ponexter RTS, my son. I was explaining to him. He was playing Minecraft. Guys, hopefully you enjoy my live stream. Bem-vindos, bem-vindos. Sejam todos bem-vindos aí. I'm Ponexter RTS. I'm a guy. My camera. I'm Ponexter RTS. I'm from Brazil. Hopefully you can understand my voice well. 37 years, and I do live stream of Age of Mythology always when it's possible, and I hopefully you like my live stream and my content. Isso aí, né, rapaziada? Aqui quem fala é o Ponexter RTS. Espero que os senhores gostem aí da live. Deixa aquele like, aquela seguida, aquele comentário, tudo o que possível para fortalecer aí. And let's go. Let's play Freyr against Poseidon. Veiðimaður. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Skipan. Samþsatt. Grjótsveinn. Já. Timbursveinn. Ég við. Timbursveinn. Ja, skipan satt. Hver þar? Til já. Ég við. Já, satt. Grjótsveinn. Different start. I'm trying to fix Tilbúinn satt. whatever less 4 dwarfs before I go to Castle Age. It's not a rule, you know, but it's good. Til já. Til skipan. Ég við. Tilbúinn. Tilbúinn satt. Ja, skipan.
Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Ég satt. Satt. Ég vil. Tilbúinn, timbursveit, veiðimaður, Já. Til satt. Skip samþykkt. Já. Skip ég satt. Ég samþykkt. Satt. Ég satt. Samþykkt. Til já. Skipan satt. Ég vil. Já, satt. Do Ég vil. need to be Veiðimaður. skipan, já. Samþykkt, satt, Til timbursveit, já. good. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Samt timbursveit. Hver er þar? Já. Skipan. Ég vil. Satt. Skipan? Ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Já. Yes. Sounds Ég vil. we are doing a good start. Five doves. I think it's much better than four. Let's check it. Let's check it. Oh, you ran at arms. Skipan. Samþykkt. We hate centaurs. Oh, nice red. Tilbúin. Hver er þar? Satt. Ég vil. Skipan? Samþykkt. I must stay fighting base. 1000 Já. get out. Tilbúin. Because the centaurs are in horse Já, can ally a lot. Timbursveit. Skipan. Satt. Tilbúin. Skipan. Oh, Já, took you satt, right. ég vil. Hver er það? It's Samþykkt. a great Já, relic. satt, ég vil. No problem. Skipan. já, ég atráð, Tilbúin. Ég vil. Satt. Skip. Ég vil. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Hver er þar? Til orustuslag. Tilbúin. Ég vil. Já, satt. Ég vil. Já, skipan. Samþykkt. tilbú, já. Hver er þar? Skipan. Hver er þar? Hver er þar? Ég, já. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. You didn't kill any here. Skipan samþykkt. Satt. Satt, That's samþykkt, right. já. Ég vil. Tilbúin. Sækið fram! Ég vil. Yes, it was. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Satt. Skipan? Ég vil. Timbursveit. Já, samþykkt. Satt. Timbursveit. Tilbúin. Right there. Já, já. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Satt. Ég satt. Já. Já, fjósamaður. Hver er þar? Ég satt.
Tilbúin. Já. Hver satt? Já. Ég satt. Hver er það? Ég vil. Grjótsveit. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Hver satt? Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já. Satt. Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, satt. Skipan. Satt. Já, atrás. Samþykkt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Já. Skipan. Satt. Samþykkt. Skipan. Ég Hver er það? Já. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Orustuslag. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Skipan. Já. Sætið fram. Ég. Já. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég. Já. Já. Hver er satt? Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Hver? Já. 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 Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. You get this town center. Skipan. Sure, yeah. Hver er þar? Já. Samþykkt. You can Hver do er þar? anything. Satt. This is mine. Samþykkt. Veiðimaður. Sorry, buddy. Mine. Skipan. Tilbúin. Town center. Tilbúin. Right? Tilbúin. You heard that. Hver? Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Samþykkt. Still fine. Ég vil. Já. Satt. Til ég samþykkt. Til ég vil. Satt. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. You pick here, Já. Samþykkt. Satt. 3 here. Tilbúin. Já. Hver er þar? Ég vil. Já. Oh, Samþykkt. look Ég here. vil. Tilbúin. Samþykkt. Skip. Já. Hver er þar? Já. Já. Hver er þar? Ég. Já. Samþykkt. Ég. Já. Samþykkt. let's back Ég. to Já. town. Skipan. We're closing. Ég samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Hver er já? Já. Ég. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Já. Ég. Já. Ég vil. Ég vil. Já. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég. Já. Skipan. Já. Ég vil. Satt. Hver er það? Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Já, ég vil.
Já, já, tilbúinn. Samþykkt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Samþykkt. Já, já. Ég vil samþykkt. Where are my fruits? Here. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúið satt. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Já. Ég vil. Satt. Skipan. Já. Tilbúinn, satt, samþykkt. Já. Skipan. Tilbúið. Satt. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já, ég vil fjósamaður. Skipan, satt. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Fer samt. Já. Satt. Já. Ég vil. Tilbúinn. Ég vil. Já. Tilbúinn. Look how beautiful it is. GG, guys. GG. We started winning. A great match. Using our brain. Yes, was fine. You like it, guys? I hope so. I hope you like it. I hope you had enjoyed. Oh, how nice, buddy. There is no problem. Always when it's possible. Oh, thank you very much, buddy. You can knock my door and we can talk it with each other. Or you play on console. I thought it was nice, I don't know if you were playing or on Xbox console or PlayStation 5, Thank you so much for your comment, buddy. Guys, if you wanna help me, you can donate, you can shop any stuffs, you can subscribe for free if you use Amazon account. And for Brazilians, you can use our voice message. Thank you for your first time in. All the best for you, my friend. Keep doing your streams. And if you knock on my door, of course I will hang your comment. And you don't need to say thanks, Nura yesterday gave me the raid, and I gave the raid for you later. We both must say thanks for Nura. Nura was amazing for myself, and I gave the raid for you, man. No problem. But I feel happy, man, to read your comment. I'll show you my presentation. And guys, and the next item is
be more than welcome. It's only lying for strength. If you can do something to help us, I appreciate that. Be more than welcome. That's it, guys. Be more than welcome. Always here. As possible. Guys, from this platform, didn't earn any fucking cent, you know? I have more followers than Age of Mythology category. I guess, let me check it. Almost. 125. We have actually 116. Maybe we're gonna turn past the Age of Mythology category. Keep us. Follow us. Be nice. That's it. Let's see our next opponent. Savannah. It's an old map we know from old versions of Age of Mythology. That's it, guys. I invite you to follow me. I have a goal to reach until the end of July 500 followers. Haruki! Are you Haruki? Are you okay? Edmander. Yao? Something? Remember Hayu from Street Fighter? Shoryuken! Satt, ég vil, samþykkt. Grjótsveit. Agora é tempo de merchandising em nossa live stream. Garrafas de café Sanremo. Deixando o seu café mais quente por mais tempo. Tem uma Lecos! Sanremo sempre perto de Obrigado, você. mano. Os Master Sparks, Shaolin, Hussein, some Remo bottle of coffee you can buy on our Amazon store using our link. Parabéns por vencer. Você mereceu a vitória. Yao? Thank you so much. Posso perguntar, Chá? Silvio Santos, go ahead and ask the chat. You will. The guy, if you heard it, guys, was a Brazilian legend, you know? He was called Timbursveit. Silvio Yao? Santos. Something? Esse cara aí era um cara da porra, né, velho? Infelizmente se foi. Yao? You will. Inspiração, né? Quem falar que tinha alguma coisa contra Silvio Santos tá mentindo, né, mano? Silvio Santos sempre foi da hora, né? Yao? Tilbuin. O homem era foda, né, velho? Conseguia. Ele sim, mano. Conseguia agradar gregos e troianos, né, mano? Silvio Santos era o cara, mano. Na minha humilde aí, né? Yao? Lógico que You will. Something? Yao? não sei como é que ele era fora dos bastidores, mas como pessoa, mano, achava o cara da porra, né, velho? Silvio Santos era o cara, mano. You will. Se tem um brasileiro que merece respeito aí, é Silvio Santos. These guys, Já, ég vil. guys, if Grjótsveit. you have Tilbuin. a person who we must respect in Brazil, Yao? is Silvio Santos Something? and Pelé are the same level, no? Silvio Santos and Pelé are the same level. You will. Pelé was for football and Silvio Santos was for our television. Yao? Yao? Skipan? Something? He started selling pants on a Hver er þar? Satt, transport ship Timbursveit. and Yao? the boat, You will. one of the biggest players Tilbuin. of Yao? Skipan? television in Brazil, you know. And Tilbuin. he always was happy. He always was happy. And
He could say everything. But you always will respect because you was Silvio Santos. You know? When he was an old man, he was saying a lot of bad stuff on open televisions, but nobody cares because he was Tilbúin. Silvio Santos. Did you get me? Hver þar? Ele tava loucaço, né, mano? Já? Falando umas pá de bobagem, né? Chavecando as minas ao vivo. Samþykkt? Já. Tá da hora. Silvio Santos é Silvio Santos, né, mano? O cara tava na. O cara mesmo, mano. Ele podia mesmo, mano. Satt. Ele é o cara que podia meter o louco mesmo. Metia o louco mesmo. Samþykkt? Ninguém podia falar nada, mano. Silvio Santos era Silvio Santos, mano. Tilbúin. Ele tinha que meter essa mesmo. Tilbúin. Ég vil veiðimaður. Se eu fosse o Silvio Santos, eu metia a mesma fita, mano. Já, ég vil. Ia falar umas pá de putaria na TV aberta. Ia zoar as meninas mesmo. Silvio Santos era foda, mano. Cê é doido. Já. Skipan. Já. Skipa. Samþykkt? Era o cara, né? Vamos dizer assim, né? Infelizmente as pessoas partem, né? Mano? Samþykkt. Ég vil. Unfortunately, he's gone. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Hver það? Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Átrás. Tilbúin. Ég vil. Hver? Já. Já. Atrás. Hver er það? Ég vil. Timbursveit. Ég vil. Skipnótsveit. Já. Timbursveit. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. I was talking about Silvio Santos Já. and losing Ég vil. Satt. villagers, but Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Hver er ég vil? Skip. Samþykkt. Hver er það? Ég samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Svo samþykkt. we're lucky. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Skip. Satt. Tilbúin. Hver er þar? Já. Ég vil. Hver ég vil. Já. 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 Til orustuslag. Satt. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Atrás. Tilbú. Hver er það? Ég vil. Já. Til orustuslag. Já. Tilbú. Ég samþykkt. Satt. Fyrst. Já. Ég vil. Já. Til orustuslag. Atrás. Hver er það? Já. Skipa. Hver? Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Til samþykkt. Hver? Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. It's a lot of Ég vil. firms Já. Samþykkt. trying to ride this. Satt. Til samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Til. Já. Tilbúin. Hver er atrás? Skipan.
Satt. Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Ég samþykkt. Já, ég vil. Já, til samþykkt. Skil. Já, orustuslag. Já, ég samþykkt. Tilbúin. Hver er það? Já. Skipan. Aðrás. Já. Tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Samþykkt. Já. Til orustuslag. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já, rás. Já, já. Ég vil. Hver er já? Skil og tilbúin. Já, samþykkt. Skil. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Ég satt. Já. Ég samþykkt. Skip. Atrás. Til orustuslag. Satt. Já. Hver er þar? Tilbúin. Samþykkt. Skipan, ég vil. Já, satt. Samþykkt, ég vil. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Skip timbursveit. Hver er það? Hver er það? Satt, timbursveit. Skip. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Hver er þar? Já. Hver er timbursveit? Hver? Já. Já. Til ég vil. Skipan. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Já. Hver samþykkt? Já. Tilbúin, samþykkt, ég vil. Skipan. Rótsveit. Skip tilbúin. Satt. Oh no, he's losing some units for free. Já. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Já. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Já, ég vil. Já, satt, samþykkt, Not fjósamaður. free, I mean. Skip til já. Satt. Ég vil. Já. Satt. Skip, ég vil, satt, ég vil. Já, við satt. Hver er þar? Tilbúin. Já. Came for the wrong side. Skip. Samþykkt. Hver er þar? Atrás. Já. Samþykkt. Tilbúin. Grjótsveit. Já. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég. Já. Tilbúin. Ég satt. Já. Ég satt. Já. Ég satt. Ég vil. Já. Ég satt. Já. Ég satt. Já. Ég vil. Já, ég samþykkt. Ég samþykkt. Hver er ég vil? Grjótsveit. Skipan. Já. Skipan. Atrás. Já. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Sækið fram. Já. Satt. Veiðimaður. Já.
Hver er þar? Satt, ég vil. Grjótsveit. Hver er það? Samþykkt. Tilbúið. Til já. Samþykkt. Samþykkt. Skip, ég vil. Tilbúin, ég vil. Ég vil. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já, samþykkt. Já, satt. Skip, já. Tilbúin, samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Til orrustuslag. Samþykkt. Ég vil. Satt. Veiðimaður. Tilbúin. Samþykkt, ég satt. Já. He's wasting Já, samþykkt. Ég vil. lots of Tilbúin, ég vil. times. Já, já. Skipan. Já, samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Já, já. Hver samþykkt? Já, ég samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúið. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég já, samþykkt. Samþykkt. Skip. Ég vil. Já. Ég já. Já, já. Ég já. Skipan. Timbursveit. Samþykkt. Já. Grjótsveit. Grjótsveit. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skip. Samþykkt. Veiðimaður. Já, ég vil. Já. Ég vil. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Skip tilbúið. Já, satt. Samþykkt. Skip. Já, já. Ég vil. Já. Skipan. Já. Ég samþykkt. Já. Ég já. Tilbúin. Ég vil. Veiðimaður. Tilbúin.
Satt, ég vil. Ég, já. Já. Oh, an oh, the bad dang, the ding. Mama say, Mama say. Thank you for the key. Hver er King það, Jackson veiðimaður? was. Skipan. Now the game. I need the King Jackson. Skipan, hver er já? Satt. I wanna win this game. Satt. Only King Jackson. Bring what we need. Tilbúin. Já. You know what is this? Hey, caray. This San Yeah. Remo bottle of coffee. Satt. Thank you, Best man. bottle of coffee in the world. Skipan. You can buy your San Remo bottle of coffee on our Amazon store. Go ahead and buy yours. Skipa samþykkt. Satt. Timbursveit. Tilbúin. Já. Ég, já. Ég vil, já. Ég samþykkt. Skipan. Let me stay. Já. Tilbúin. Skipan. Ég, já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég, já. Já. Hver er já? Grjótsveip. Já. Ég, já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Timbursveit. Já. Satt. Samþykkt. Tilbúin? Já. Ég vil. Skipan. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Good morning. Skipa samþykkt. Those catapults. Timbursveit. Já. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Okay. Okay, okay. Oh, shit. But Satt. it's better for myself to see it. Because we can up this. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Sætt til orrustuslag. Já. Satt, ég vil. Já. Sækið fram. Sjá. Rás. Tilbúin. Ég vil. Já. Rás. Já. Já. Ég vil samþykkt. Já. Já. Skipan til orrustuslag. Já. Timbursveit. Já. Já. Atra. Ég já. Samþykkt. Hver satt? Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Skip til já. Já. Ég vil.
Já, ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Sækið fram. Skipan. Hver er það? Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Atrás. Já, atrás. Skipan. Satt, já. Hver atrás? Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Grjótsveit. Já. Grjótsveip. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Já, samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Satt. Já, satt. Já. Hver er þar? Samþykkt. Skipan. Já, satt. Samþykkt til orustu slag. Tilbúin. Hver er satt? Já, atrás. Grjót. Tilbúin. Já. Til orustu atrás. Já. Til orðrás. Tilbúin. Atrás. Já. Húkarl. Timbursveip. Hver er það? Satt. Ég vil. Skipan. Rock Giants. Til orust samþykkt. Ég vil. Making the difference. Hver er þar? Ég samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já, satt. Já. Skipan. Guys, at this Já, point, satt. Samþykkt. Timbursveit. I can't Grjótsveit. lost the villagers. I can't. Hver er það? Já, samþykkt. Tilbúin. It's me too. Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver ég vil. Satt. Skipan. Satt. Grjótsveit. Skipan. Grjótsveip. Hver er það? Til. Must back out. Hver er það? Já. Til atrás. Thank you, that shit. Já, timbursveit. Já, til orustu slag. Já, satt. Ég satt. Já, samþykkt. Ég vil. Satt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Til samþykkt.
Vil. Fyrir ég satt. Já, ég satt. Samt já, ég satt. Tilbúið satt. Ég vil. Já, ég vil. Tilbúið samt Já, ég vil. Tilbúinn. Já, samþykkt. Ég vil. Fyrir það satt. Samþykkt. Skipan. Tilbúinn. Ég, já. Skipan. Samþykkt. Já. Já, já. Hver er þar? Timbursveit. Tilbúinn. Skipan. Ég vil. Sækið fram. Tilbúinn. Hver ég vil. Já. Ég vil. Tilbúinn. Samt já. Já. Skipan til orrustuslag. Atrás. Hver er þar? Samþykkt. Já, ég vil. Já. Tilbúinn. Satt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúinn. Skip. Já. Ég vil. Ég vil. Til samþykkt. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Skipan. Út samþykkt. Skipan. Hver er þar? Satt. Já. Timbursveit. Já, já. Já. Skip. Ég vil. Já. Grjótsveit. Tilbúið samþykkt. Tilbúin satt. Grjótsveit. Samþykkt. Já, satt. Tilbúinn. Hver er það? Samþykkt. Skipan. Ég samþykkt. Já. Já. Hver er þar? Satt. Já, ég vil. Atrás. Já. Skipan. Tilbúinn. Tilbúinn. Timbursveit. Já. Samþykkt. Hver er samþykkt? Skipan. Skip. Ég satt. Tilbúinn. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég. Já. Ég samþykkt. Satt. Samt ég vil. Tilbúinn. Já, til orrustuslag. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Sækið. Ég vil. Til satt. Ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Já, samþykkt. Já. Hver er það? Satt. Skip samt já. Hver er ég? Atrás. Tilbúið. Já. Já, til orrustu. Já. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt.
Skotsveit. Skip some. Tilbúinn. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Að ráð til orustustúr. Já. Come on, man. Here. GG. Hadouken! Tomou um Hadouken, nossa aí, ó. GG. Thank you, guys. Nice match. Nice match. You played very well. Ah, salve, Shaolinzeira, era você enviado, mano. Ao mesmo tempo, né, mano? Aí sim, é o combo mortal, né, mano? O combo mortal aí, né? Era o combo mortal, Shaolin matador de pigs. Desviado na área. Eita, que honra, mano. Obrigado aí pela presença, pessoal. Thank you so much for your presence, guys. Go toilet and back. Tomorrow is holiday in Brazil. I don't know if in your country if you have a holiday tomorrow, but I have a holiday tomorrow. Yes, guys, we are back. 2 games, 2 wins. Can you hear me well? Can you understand me well, guys? Is that okay? My voice for you? My sweet voice? Can you hear me good? Not many people watching. Sorry, guys, I went to toilet. That's it. Trying to find more games. Yeah, found one more. But it's Lycos. Sparks maybe. He's playing TG games. Guys, if you don't follow me yet, I invite you to follow me. I have a goal to reach 500 followers to the end of July, and my dream goal on Twitch is having 1k followers. That's enough. 10k followers that I can be very happy as Mr. has. China. Skipan, veiðimaður. Hver er þar? Já. Samþykkt. Já, satt. Ég vil, satt. Samþykkt. Ég vil. Veiðimaður. Hver veiðimaður? Tilbúinn. Satt.
Tilbúin. Já, ég vil. Tilbúin, veiðimaður. Til skipan. Skipan, samþykkt. Veiðimaður. Tilbúin, satt. Já, já. Timbursveit. Tilbúin, samt, ég satt. Skipan, ég vil. Til, já. Samþykkt, ég vil, satt. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin, ég vil. Tilbúin. Já, samþykkt. Skipan samt ég við timbursveit. Já, Hver er þar? Veiðimaður. Satt. Já, veiðimaður. Til, já. Satt, ég vil. Já. Til, já, samþykkt. Ég vil. hver er þar? Tilbúin. Skipan. Satt. Hver er þar? Til, já. Samt, ég vil. Tilbúin. Já. Til skipan, satt. Skipan. Til, já. Tilbúin. Samþykkt, ég vil. This map is not easy to walk. Skipan, satt. Tilbúin. Já, ég vil. Satt, samþykkt. Tilbúin, samt, ég vil. Veiðimaður. Skipan, já. Grjótsveinn. Tilbúin, ég timbursveinn. Já, satt. Já? Satt, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil, satt. Skipan, samþykkt. Timbursveit. Veiðimaður. Já. Hver er það? Satt. Ég, já. Atrás. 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 Skipan, já. Tilbúin, ég vil. Veiðimaður. Tilbúin. Hver er það? Átrás. Já, átrás. Satt. Já. Tilbúin, satt. Veiðimaður. Skipan, veiðimaður. Tilbúin. Ég vil, satt. Til, já, ég vil. Satt. Atrás. Skipan. Sækið fram! Já. Hver er til orustuslag? Já, samt, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt.
Ég vil satt. Já, átrás. Hver þar? Ég Timbursveit. Já. Skipan. Ég vil. Veiðimaður. Hver það átrás? Tilbúin. Atrás. Já. Ég samþykkt. Ég atrás. Já. Atrás. Skipan. Já. Veiðimaður. Já. Atrás. Tilbúin. Já. Atrás. Já. Já. Satt. Hver þar? Ég vil. Já. Já. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Hver? Já. Samþykkt. Já. Satt. Tilbúin. Já. Ég vil. Hver satt? Já. Já. Satt. Hver þar? Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Satt. Skipan. Ég vil. Ég vil. Já. Samsagt. Hver? Já. Ég satt. Já. Ég satt. Já. Samþykkt. Ég satt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skip. Ég. Já. Tilbúin. Ég satt. Já. Til orrustuslag. Já. Ég vil. Já. Hver þar? Samþykkt. Skipan. Já. Hver satt? Ég vil. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Satt. Skipan. Já. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúsa fjósamaður. Hver þar? Hver þar? Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Já. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Hver? Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skip. Já. Ég. Já. Satt. Samþykkt. Skipan. Hver ég vil? Já. Samþykkt. Satt. Já. Satt. Skipan. Satt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já.
Skip samt. Ég vil. Timbursveit. Timbursveit. Já, samþykkt. Já. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Timbursveit. Satt. Tilbúin. Hver er... Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Satt. Tilbúin. Veiðimaður. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Já. Hver er það? Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Hver ég vil. Já, ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Já, samþykkt. Veiðimaður. Tilbúin. Til orrustuslag. Tilbúin. Já, satt. Skip. Ég vil. Hver er þar? Já. Timbursveit. Tilbúin. Ég vil. Já, já, samþykkt. Já. Skip. Ég vil. Já. Já, strás. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skip. Ég að. Já. Skip. Sætið. Já. Sætið. Að rás. Já. Til að rás. Já. Skip satt. Timbursveit. Skip. Tilbúin. Já, samþykkt. Hver er þar? Skipan. Satt. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skip. Sætið. Já. Til atrás. Skip. Ég vil. Skipan. Já. Satt. Hver er það? Ég. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Hver er þar? Veiðimaður. Já. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Satt. Grjótsveit. Satt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Hver er það? Ég, já, satt. Já, satt.
tilbúin. Ég já. Sækið fram. Já, ég satt. Já. Hver er satt? Já. Til já, ég vil. Satt. Já, samþykkt. Ég Til vil. ég vil. Hver er þar? Já, hver er þar? Já. Tilbúin. Til Til orustuslag. satt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Satt. Satt. Já, til Skip. orustuslag. Já. Sækið fram. Til satt. Já, samþykkt. Skip. Hver er ég satt? What the fuck Já, is samþykkt. destroying units? Skip. Satt. Já. Skip ég satt. Grjótsveit. Tilbúin. Já. Ég vil. Skip. Samþykkt. It's over. Já. Ég vil. Samþykkt. Look at this. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég. Já. Já. Tilbúin. Að rás. Já. Til sækið fram. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Hver er það? Já. Samþykkt. Tilbúið. Ég já. Skipan. Skip já. Ég vil. Já. Já. Tilbúið. Fjósamaður. Tilbúin. Tilbúin. Ég. Já. Hver er það? Atrás. Já. Til orustuslag. Já. Atrás. Samþykkt. Tilbúið. Samþykkt. Skip ég vil. Hver er það? Ég vil. Satt. Fjósamaður. Skip. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Til. Ég vil. Samþykkt. Skip. Já. Já. Samþykkt. Að rás. Tilbúin. Til orustuslag. Skip. Já. Já. Til orustuslag. Skip samþykkt. Skipan. Sækið fram. Tilbúin. Að rás. Já. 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 Til atrás. Já. Ég vil. Skipan. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Já, ég satt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Já. Fuck, I hate this. Waves. Ég vil. Satt. Já. Hver er já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Skip. Ég vil.
tilbúin. Skip til orustuslag. Já. Hver það? Til orustuslag. Já, satt. Samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúin. Atrás. Já. Tilbúin til orustuslag. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Hver það? Satt. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Hver það? Samþykkt. Ágón. Skíasassa. Já. Get in. It don't hurt much. Hver samþykkt? Já. Já, satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Samt. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Grjótsveit. Skip. Ég vil. Já, sækið fram. Rás, já. Já. Hver til atrás? Tilbúin. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Grjótsveit. Samveiðimaður. Samþykkt. Tilbúin, já. Satt. Já. Satt, samþykkt, já. Samþykkt, já. Satt, ég vil. Til ég samþykkt. Satt. Já. Satt. Hver það? Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver það? Já. Grjótsveit. Agora é tempo de merchandising em nossa live stream. Parabéns por Garrafas de café San Você Remo. mereceu a vitória. Deixando o seu café Posso mais perguntar, quente por Chá? mais tempo. Pode perguntar, Silvio. Tem uma San Remo sempre perto de você. Lavadura. Vem não. Já. Pode perguntar, Alice. Mas que ele é chefe. Tu dizendo mini, Hver það? Samþykkt. Já. Til orð. Já, sækið fram. Skipatrá. Til orð. Sækið fram. Já. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég, já. Skipatrást. Ég, já. Tilbúin. Sækið fram. Skip til orus atrás. Skipan. Til sækið fram. Já. Já. Atrást. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Til satt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Ég. Tilbúin. Satt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Skip. Tilbúin. Sækið fram. Skip. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég. Já. Ég. Já. Ég. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt.
tilbúin. Skip til orrustuslag. Ég vil. Já, ég vil, já. Beautiful Skip, small ég vil. center. Tilbúin, ég vil. Samþykkt. Já. Hver er þar? Timbursveið. Doesn't have a small centers. Skipan, já. Tilbúin, já. Skip, ég vil. Skip tilbúin til ráð. Hver er það? Já, til orrustuslag. GG. GG, guys. GG. GG. Ah, that's my seat. That's my seat is the other person. I was looking for. We didn't lose any game yet. Thank you for the Lion King song. You know what is this? Ramo. This is Sanremo bottle of coffee. The best bottle of coffee in the world. Oh guys, thank Buy you. your Sanremo bottle of coffee Yes, that's on it our guys. Amazon store. Go Goodbye. ahead and buy yours. Go ahead and buy yours. Click here and shop. Use your affiliated link and you can donate. Will help me a lot and you can do a Pix with a voice message. Salve, Jaderson! Tamo aí, mano. Tamo aí fazendo as partidinhas aí, ó. Tamo levando, hein? Tamo ganhando algumas aí, né? É isso aí, rapaziada. Quem puder colaborar aí, tem várias maneiras, né? Quem usa a Amazon, clicando aqui, ó, pode soltar o Prime pra nós de graça, né? Aí você pode comprar qualquer coisa pra sua casa na Amazon, que a gente ganha um troquinho, um cifrãozinho. Se você quiser doar, pode clicar aqui. Se quiser mandar uma mensagem e falar doando também, clica aqui. Rapaziada, eu vou no banheiro, mas eu volto. I go toilet, but I back right back, guys. A wonderful night today. We are having a wonderful night. E galerinha que puder seguir o canal, a gente tá na meta aí de conseguir 500 inscritos até o final de julho, né? We have a goal to reach until the end of July is to have 500 followers on Twitch TV. And if you can help us, I appreciate that. And I will send my... É nóis, ô Ziado, mas obrigado, mano. Obrigadão, velho. Soltar a apresentação, não. And life and it relaxed. I don't yes. Be more than welcome. In only life is pain. If you can do something to help us, I appreciate that. Be more than welcome. Be more than welcome here. That's it, guys. Thank you so much for watching us. This is our presentation. As you can give your
sub for free, you can tip us, you can shop, you can subscribe, and you can send out voice message, private benefits. Look, lots of benefits. I don't know all benefits, but there are lot of benefits. Quem dera fôssemos o King, hein, meu jardim? Estamos aprendendo. We are learning. Thank you for all comments, guys. If you just comment here, it's good for us, you know, because the algorithm says to other people, oh, this live is nice. I'll share for more people. I'll share the content. É isso, rapaziada. Se vocês comentarem, o algoritmo buga. Aí ele fica divulgando para mais pessoas, né? E é melhor quando vocês comentam aí. Obrigado, Ziado, mano. Obrigado, Jadinho. Thank you, Jadinho. Thank you, Shaolin Zera. Thank you, Meaning. Thank you, everyone. Thank you, Master Sparks. Now we have a Midgard. Ah, esses cuzão aí desse clã aí, mano. Clã de Discord, tá ligado? Tem uns par de cuzão nesse clã aí. Tem uns caras que é gente boa, tá ligado? Mas a maioria é tudo quer fazer gracinha nas lives, nossa. Olhando, né? Ég vil. Skip satt. Já. Veiðimaður. Sei lá por quê, né, mano? Eu Veiðimaður. já falei, mano. Satt. Ég vil. Problema de Smurf Tilbúin. Veiðimaður. Já. Veiðimaður. é cientificamente comprovado. Skipan. É falta de porramicida na veia bostérica, mano. Já. Tem que chamar os amiguinhos pra soltar porramicida em você, mano. Para de me atazanar aqui, velho. Skipan. Já. Tilbúin. Satt. Ég. Soltar porramicida em você aí pra você parar de ser chato, mano. Já. É minha live, mano. Samþykkt. Hver samþykkt? Já. Já. Always when I play, those guys from this clan, Discordians, came to annoy us, you know, because they have a better elo Tilbúin. Satt. and just came to annoy us. Skipan. Hver þar? They think it's cool Já. when I'm very Tilbúin. boring people, you know. Tilbúin. Ég vil. This clan is horrible clan. Já. Samþykkt. Posso falar o que eu quiser, né, mano? O clã é horrível essa bosta aí, mano. Skipan. Discord, olha que merda de clã, velho. Tomar nos seus cu, velho. Yesa. Yesa. Tomar no cu seus. Veiðimaður. É isso. Deixa eu jogar em paz aqui, mano. Tilbúin. Já. Quem quer atazanar eu, velho? Tô feliz aqui até agora. Hver þar? Ganhando. Com os caras da mesmo hate. Aí vocês vêm aqui fazer gracinha, aparecer Já. seus Skipan. machos aí no Discord, mano. Isso aí é falta de porramicida, Ég mano. vil. Vocês têm que ir atrás da porramicida. Na veia bostérica suas. Já. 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 Olha o nome do clã, velho. Discord, mano. Olha a palavra, mano. Que palavra ruim, velho. Já. Deixa uma palavra mais leve, mano. Lanceus. Esse cuzão, velho. Skipan. Já. Tilbúin. Estão dando risadinha aí no Discord. Estão fazendo gracinha um pro outro, mano. Tem que pedir a porramicida um pro outro aí, mano. Timbursveit. Tem que pedir a Veiðimaður. Veiðimaður. porramicida aí na veia bostérica aí, senão não tem cura não, mano. Tudo cuzão mesmo, velho.
Pô, já deixei mó claro aí pra galera. Pô, não quero jogar vocês não, velho. Tilbúin. Para de querer se aparecer em cima de mim aí, Tilbúin. mano. Ég vil. Querer hype em cima da gente aí. Já. Skipan. Muito safado, velho. Já. Hver þar? Ég Já. vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég. Já. Skip. Veiðimaður. Vou tentar de tudo pra ganhar porque é safado, tá ligado? Mas lógico que nós não vai conseguir porque Ég vil. o elo dos caras tá muito mais acima do que o nosso, né? Tilbúin. Timbur. Veiðimaður. Mas é isso aí, mano. Hver Só de você ficar ligado que você é um puta de um cuzão, velho. Já. Skipan. Não tem moral nenhuma, mano. Pelo menos comigo não, né? Quem usa esse negócio aí? Tilbúin. Pode ter moral aí com os outros aí que Samþykkt. contribui com a porra medicina pra ti aí, ó. Há outros que Hver er það? estão passando porra medicina pro outro, né? Timbursveit. Na veia bostérica. Pra manter essas merdas de Smurf aí, mano. Clã de cuzão, velho. Já. Clã de cuzão esse aí. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Parnaze. Quem que é esse lazarento Já. aí? Satt. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Samþykkt. Os caras mentem tão nítido. Ég vil. Tão cuzão que esses caras são, velho. Tilbúin. Já. Skipan satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Veiðimaður. Tilbú. Já. Ég vil. Já. Satt. Til já. Ég vil. Já. Skip. Ég. Já. Sækið fram. Til. Já. Tilbú samþykkt. Hver já. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Skipan ég samþykkt. Ég satt. Ég vil. Tilbúin. Hver er þar? Satt. Já. Tilbúin. Já. Skip. Ég vil. Tilbúin. Já, ég vil timbursveit. Já. Til skipan ég vil samþykkt. Skipan. Já. Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Para que não seja Smurf, né, mano? Tilbúin. Tomara. Já. Poupe. Skipan satt. Já. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Skip. Ég vil. Samþykkt. Já. Til já. Ég vil samþykkt. Til skipan. Ég vil. Til skipan Tilbúin. Já. Atrás. já. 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 Til orrustuslag. Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Til skipan ég vil. Já. Samþykkt. Ég satt. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Também o Tilbúin cara se satt. ferrou, né? Já. Ég Pega vil. mais bem no ato dessa fanesa, Já. né? Ég samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Já. Tilbúin. Ég Til vil. skipan samþykkt. Já. Satt. Samþykkt. Já. Skipan ég vil samþykkt. Til já. Ég vil. Ég vil. Ég satt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin samþykkt. Satt. Ég vil. Já.
já. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Skip ég satt. Ég vil. Hver er það? Satt. Veiðimaður. Grjótsveit. Hver er það? Satt. Já. Satt. Tilbúin. Hver er það? Tilbúin? Já. Ég samþykkt. Já. Skip satt. Samþykkt. Skip hann. Hver? Veiðimaður. Já. Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Satt. Já. Tilbúin til að já, sækið fram. Til ég vil. Satt. Já. Ég vil. Já. Hver er atrás? Ég til orust. Já. Skip hann til orustuslag. Hver satt? Skip hann. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Skipan. Timbursveit. Já, sækið Til fram. Já. Já. Tilbúin, samþykkt. Vai. Til Toma um pouquinho de orustuslag. gelo aí, Já. cuzão. Skip, já. Samþykkt. Hver er það? Já. Não vai Ég adiantar vil. nada essa paz aí, não. Só vai perder a paz só. Satt. Já. Tilbúin. Satt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Til Só perdeu a paz, só. orustuslag. Skip. Satt. Já. Perdeu a paz, perdeu um monte de Samþykkt. Já. Satt. verdade. Satt. Já, ég samþykkt. Ég, já, samþykkt. Ég, já. Hver er það? Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Til satt. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver er satt? Tilbú. Ég vil. Satt. Já, timbursveit. Tilbúin. Samþykkt, já. Ég vil. Skip. Já. Já. Tilbúin. Já. Skip, já. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Já, ég samþykkt. Já, samþykkt. Ég samþykkt. Ég vil. Skip, já. Já. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Skip, já. Tilbúin. Til orustuslag. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt, já. Ég vil. Hver er það? Veiðimaður. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Skip samþykkt. Já, grjótsveit. Skip.
Tilbúinn. Já. Ég vil. Ég vil. Satt. Já. Til orustu slag. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Fyrir ég vil. Já. Skipan. Til orustu slag. Já. Tilbúið. Fyrir já. Til orustu slag. Skapa. Tilbúið. Til orustu slag. Skipan. Já. Já. Fyrir já. Satt. Ég samþykkt. Já. Já. Ég satt. Já. Satt. Til satt. Grjótsveit. Til ég samþykkt. Tilbúinn. Atrás. Já. Til orustu Já. slag. Til orustu slag. Fyrir satt. Ég vil samþykkt. Timbursveit. Já. Fyrir þar. Já, satt. Tilbúið. Já. Samþykkt. Ég vil. Já, satt. Já. Skip ég vil. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Skip samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Skipan. Ég samþykkt. Fyrir það. Já. Samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Já, samþykkt. Atrás. Já. Satt. Skipan. Til atrás. Skip samþykkt. Satt. Já, samþykkt. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Já, veiðimaður. Ég vil. Atra til orustu slag. Tilbúinn. Hver er það? Já, bætið til orustu slag. Já. Skip. Satt. Já. Tilbúinn. Skipan. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Grjótsveit. Fyrir þar. Satt. Til samþykkt. Ég vil. Skip satt. Já. Tilbúinn. Já. Atrás. Já. Já, bætið fram. Ég satt. Veiðimaður.
Tilbúin. Skip til Atrás tilbúinn. Hver er þar? Skipan. Já, til orustuslag. Já, samþykkt. Veiðimaður. Já, sæki til orustuslag. Tilbúin. Ég Atrás. Skipan. Já. Hver er það? Timbursveit. Jassa fjósama. Tilbúinn. Ég til orustuslag. Hver er þar? Já, til samþykkt. Satt. Já, samþykkt. Hver er þar? Satt. Ég timbursveit. Já, satt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já, satt. Samþykkt. Já. Já. Já, ég vil. Já, satt. Tilbúinn. Sækið fram. Já. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Ég hef samsatt. Ég vil satt. Skipan? Samsatt. Tilbúin. Satt. Já. Tilbúin. Já. Ég. Já. Atrás. Skipan. Já. Tilbúinn. Sækið til orustuslag. Já, skipan. Tilbúinn. Hver er það? Til orustuslag. Samt ég vil. Skipan. Atrás. Sækið fram. Já. Til Satt. Já, samþykkt. Já, já. Hver er þar? Skip. Ég vil. Grjótsveit. Ég fer. Já. Hver er þar? Timbursveit. Skipan. Satt. Ég vil. Já. Tilbúinn. Já, ég vil. Hver er þar? Timbursveit. Tilbúið. Satt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Satt. Ég vil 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 satt. Tilbúin. Já, samþykkt. Hver samþykkt? Satt. Hver er þar? Já, ég vil. Skipa samsatt. Ég vil samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúinn. Já, satt. Já. Já. Timbursveit. Skipan. Samþykkt. Já. Skip. Já. Veiðimaður.
Satt. Satt. Ég, já. Tilbúin. Já. Ég vil. Satt. Skip. Ég vil. Hver er það? Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. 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 Já, já, já. Hver er það? Atrás. Já. Ég vil. Til. Já. Ég vil. Hver er það? Tilbúin? Til orustus. Já. Samþykkt. Ég vil. Grjótsveit. Hver til orrustuslag. Tilbúin. Satt. Skip. Já, atrás. Hver er það? Já. Hver er timbursveit? Tilbúin. Já. Já. Satt. Hver? Já. Tilbúin. Já. Skipan. Til sæti, já. Atrás. Já. Samt, já. Já. Atrás. Tilbúin. Skip. Til. Samþykkt. Ég vil. Já. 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 Skip til orrustuslag. Já. Tilbúin. Ég timbursveit. Skipan. Hver er það? Timbursveit. Já. Já. Satt. Já. Ég vil. Skipan, já. Já. Skipan. Búkarl. Timbursveit. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Ég vil. Skipsa til orustu. Já, sækið fram. Já. Já, já.
Orustuslag. Atrap. Já. Tilbúin. Ádrás. Já. Ég atrás. Skip. Ég vil. Samþykkt. Skip. Ég atrás. Sækir. Sniping us! Atrás. Cara, os caras é muito cuzão, velho. Já. O cara começou snipando ainda. Onde nós tava pegando ouro. Um pra sacar o pro outro. Til Orustuslag. Fyrir þar. Como que os Skipan. caras põem ser tão lazarento assim, velho? Cuzãozinho, cê é doido. Os caras tudo cuzão mesmo, velho. Ádrás. Timbursveit. Tilbúin. Já. Satt. Skipan. Ádrás. Atrás. Já. Atrás. Tilbúin. Hver er þar? Ádrás. Ádrás. Skipan. Já. Tilbúin. Atrás. Já. Ádrás. Skipan. Ádrás. Ádrás. Já. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Já. Ég samþykkt. Satt. Hver þar? Eu não vou nem dar GG, mano. Olha o cuzão da porra, esse clã aí, ó. Montaram um grupinho aí de mamarrola aí no Discord aí, fica aí. Isso, cara aí. Pardaus. Discord. É, mas tá valendo, estamos ganhando mais do que perdendo. Vamos pra próxima aí, né? Let's go for the next games. Not good. Apesar de tudo, não foi um jogo ruim, né? Foi um bom jogo. After all, it was a good game, you know. He thought maybe you should win easily, but he didn't. He didn't. He needed to think a lot to win this match, you know. It's not bad for us. It was a great game. We've played 4 games, we won 3. So, don't know if my last game or I play some more games. Yes, I won 3 against China and against 2%. Yeah, the same idiot. Já. Veiðimaður. Skipan. Samþykkt. Galera dos Barfém, faz o pix aí pelo menos, já que vocês querem dar risadinha aí, pedir a porra mecida que tá faltando pra vocês aí. Grjótsveit. Satt. Ég vil. Grjótsveit. A galera do Discord aí, né? Nada mais justo, né? Já. Satt. Manda o pix aí vocês mamam uns aos outros, né? Melhor, né? Hver er Vocês þar? não acham justo? Veiðimaður. Vocês querem fazer conteúdo em cima da gente Já. aí? Samþykkt. Quer agradar Timbursveit. seus machos, mano? Tá com Tilbúin. falta de testosterona e precisa tomar porramicida na veia bostérica intranal. Aí vocês Tilbúin. Ég vil. ficam aí esmorfando e tirando onda. Qual que é a bronca comigo, mano? Já. Eles me amam, mano. Quer rola? Quer fazer gracinha pros machos seus?
Já, satt. O cara tá tirando aí. Tá escutando eu falar ainda, mano. Mó cuzão da porra. Já, ég vil. Esse velho. Cuzão pra caralho. Já, samþykkt. Só pode ser aquela mesma turminha lá. Dos mamarrola, né? Turminha dos mamarrola. Não tem outro adjetivo pra quem é Smurf, mano. É mamarrola. Mamarrola e... praticamente saúde precisa... Seja... de porramicida. Skip grjótsveit. Skip atrás. Tilbúin atrás. Hver það? Grjótsveit. Tem que tomar muita porramicida aí, esse cara aí. Tilbúin, ég vil. Satt. Tilbúin. Cadê a lamparina? Skipan. Skip já, samþykkt. Já. Ég samþykkt. É, o dos mamarrola mesmo. Tilbúin. Faz smurfando na cara do olho. Tilbúin, satt. Samþykkt. Quem é cigana faz graça, tá ligado? Já. Qual que é o... Qual que é a vibe desses caras que são... Tilbúin. Sækið fram! Já. Skipan, ég samþykkt. Timbursveit. Tilbúin. Satt. Ég vil. Esse aí, mano, hein? Esse que tá tininho aí. Samþykkt. Até pela civilização, né? Ég satt. Ég vil. Se botar pra fora, o menino mama aqui. Tilbúin. Até chora por causa de rolo, hein? Ég vil. Samþykkt. Hver það? Já. Satt. Ég vil. Hver þar? Ádrás. Já, grjótsveit. Skip grjótsveit. Já, ég vil. Grjótsveit. Skipan. Ádrás. Tilbúin. Satt. Já, samþykkt. Tilbúin ég. Grjótsveit. Skip satt. Samþykkt. Hver þar? Ádrás. Já. Ég vil. Veiðimaður. Skipan. Ádrás. Ádrás. Ég vil. Grjótsveit. Timbursveit. Já. Tilbúin. Juiz quem mama mesmo. Mama sem dó, hein? Esse não. Satt. Já. Botou pra fora, o cara tá mamando. Tilbúin. Já. Hver ég vil. Já, satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Já, satt. Já. Hver Tilbúin. ég vil. Tilbúin. Að já. Já. Hver er þar? Já. Tilbúin. Grjótsveit. Samþykkt. Já, satt. Til orustu slag. Hver er ég vil. Já, satt. Cusão pra porra, né, velho? Não merece ganhar, né, velho? Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já, fjósamaður. Skip hann fjósamaður. Tilbúin atrás. Grjótsveit. Skipan. Já, satt. Já. Atrás. Tilbúin. Hver er já. Samþykkt. Ég vil.
Já, já, ég vil. Skipan. Satt. Já, tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt, já. Brjótsvein. Chato pra caralho. Quer fazer graça pros amiguinhos de Discord, isso aí. Já. Skipan. Ég samþykkt. Ég satt. Satt. Já, Quem eu tô ég vil. mentindo? Tá precisando, tá faltando a porra mecida na veia gostérica dele. Ele pega pra esmurfar, Hver o það samþykkt? organismo pede, né, mano? Pede porra, mecida. Já, satt. Tilbúin. Tilbúin, samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Já, já, samþykkt, tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Hver þar? Já, fjósamaður. Tilbúin. Já, ég vil. Já, samþykkt, ég vil. Skipan. Samþykkt. Veiðimaður. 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 Skipan. Já, samþykkt, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Hver? Já. Skipan. Ég vil. Satt. Já, já, samþykkt, ég vil. Já, samþykkt. Já. Skipan. Skipan. Satt. Hver samþykkt til ég satt? Já, ég vil. Hver satt? Samþykkt. Ég, já, samþykkt. Ég samþykkt. Já, já. Já, sækið fram. Skipan. Tilbúin. Já, ég vil. Satt. Skipan. Já. Samþykkt, ég vil. Já, samþykkt. Hver já? Tilbúin. Skipan. Já. Já. Satt, samþykkt. Vai falar que esse cara não precisa de porra mecida, velho. Já. Satt, já. Vive a base disso, né, mano? Skipan. Vive a base de mamar os amiguinhos de Discord. Se não tiver gente pra mamar no Discord, não... O Age não faz sentido pro cara, né? O cara não tá pra jogar Age. Jeg satt, samþykkt. O cara tá Jeg pra vil. agradar macho. Que é foda. Já. Ég vil. Tô aqui pra jogar meu Agezinho de buenas. O cara quer agradar os machitos dele. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég, já. Satt. Samþykkt, Espionar ainda. ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Hver já. Já. Veiðimaður. Já.
tilbúinn. Skip, ég vil. Ég vil. Tilbúinn. Já, samþykkt. Já, ég samþykkt. Satt. Já, ég vil. Hver það? Já, ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Tilbúinn, satt. Veiðimaður. Tilbúinn. Skipan. Hver til og já, atrás. Já, Samþykkt. til orustuslag. Skipan. Skip, ég, já. Skip, já. Já. Til orustuslag. Tilbúinn. Sækið Tilbúinn, fram. já. Hver að til já, atrás. Til orustuslag. Samþykkt. Tilbúinn, satt. Grjótsveinn. Já, ég vil. Skip, já. Já. Tilbúinn, satt. Atrás, já. Hver samþykkt? Skipan. Tilbúinn. Já, ég vil. Já, ég vil. Já, ég samþykkt. Skipan, já, ég satt. Til orustuslag. Atrás, tilbúinn. Til orustuslag. Hver þar? Samþykkt. Ég vil. Já. Faltou porra vencida pra esse cara aqui, mano. Faltou muita porra vencida pra ele aí. Ou tá na abstinência de rola, né, velho? Vamos ver quem que é aqui, ó. Olha lá, brasileiro tirando onda. 20 jogos, 40 jogos. Tá na abstinência de rola. Faz parte, faz parte, faz parte. O cara joga bem. É Big Cat. Yes, guys. Ele tá na abstinência de rola, de mamada, né? Por isso que vem aqui na live aqui, azucrinar nós, mano. É abstinência de ó. Ou porra homicida mesmo, né? O cara precisa de porra homicida pra você se sentir bem, né, velho? Back right back, guys. I'm gonna take more water and then back.
Guys, let's play more games. And be happy. Doesn't matter. Those guys come to our live stream to try to annoy us. I know them. And some idiots from Brazil, they came to snipe. Fake nicknames just to smurf us and try to piss us off. But anyway, it's good because I'm happy and doesn't matter to win or lose. But it's better for themselves, doing something like that. Não é pros caras mesmo, né, velho? Pra mim que se foda perder e ganhar aqui. Os caras que estão sendo uns babaca, mano. Tá fazendo a nossa aqui, na moral. 100. Só uma meta aí de 100 pila aí no YouTube. Let's go, guys. For some more matches. Don't mind if I pick somebody. This guy plays fellow. I know he. Skipan, veiðimaður. Já, ég vil. Já, skipan, ég samþykkt, ég vil. Hver er þar? Satt, já. Timbursveit. Tilbúin, veiðimaður. Til skipan, ég vil. Let me see if it's Colombia. Til já, Til skipan, samþykkt. Tilbúin, ég vil. Skipan, ég vil. Til já, samþykkt. Tilbúin, ég vil. Tilbúin, Tilbúin, timbursveit. Já, samþykkt. Skipan, veiðimaður. Til skipan, ég vil. Hver er þar? Veiðimaður. Já, samþykkt. Veiðimaður. Já, skipan, samþykkt. Ég samþykkt. Ég vil satt. Hver er þar? Ég vil satt. Timbursveit. Tilbúin? Já. Ég vil. Til já, samþykkt. Ég vil. Já,
Satt. Samþykkt. Til skipan. Satt. Tilbúinn, satt. Veiðimaður. Já. Tilbúin. Ég vil. Til já. Satt. Skip, samþykkt. Timbursveit. Til skipan. Ég samþykkt. Satt. Skipan samþykkt. Timbur Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Satt. Skipan. Tilbúin. Satt. Hver er satt? Veiðimaður. Skipan. Ég vil. Til já. Satt. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Satt. Tilbúin. Satt. Skipan. Satt. Ég vil. Já. Skip samþykkt. Til skip ég vil. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég tilbúin. Ég satt. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Hver er þar tilbúin? Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Já. Ég satt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Satt. Til já. Ég samt já. Satt. Ég samþykkt. Satt. Já. Satt. Ég vil. Já. Samt. Já. Ég satt. Hver samþykkt? Já. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver er satt? Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Já. Sæk já! Atrás, já! Sækið fram! Samþykkt. Satt. Skip. Ég vil. Já. Ég já. Já. Skipan. Satt. Brjótsveit. Samþykkt. Til já. Samþykkt. Til já. Satt. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Til samþykkt. Skip. Satt. Hver er já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Atrás. Satt. Já. Satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Skipa. Ég tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Til Samþykkt. skipan. Satt. Skipan. Ég vil. Til samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Atrás!
Skipan. Skipan. Tilbúin. Satt. Já. Satt. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Hver er satt? Já. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Satt. Tilbúin. Satt. Já. Já. Ég satt. Til orustu slag. Samþykkt. Ég vil. Já, grjótsveit. Já. Já. Timbursveit. Já, samþykkt. Hver er það? Já. Tilbúin. Satt. Ég samt. Já. Tilbúin. Skip. Ég aðrás. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Já. Ég satt. Já. Já. Skipan. Ég satt. Skipan. Satt. Ég vil. Hver? Já. Satt. Samt. Já. Ég satt. Já. Ég vil. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Skip. Satt. Já. Samþykkt. Samfjósa. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Skipa. Ég vil. Hver er þar? Ég vil. Já. Skip. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég sam. Já. Ég sam. Já. Samþykkt. Ég. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Já. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Já. Já. Satt. Ég vil. Grjótsveit. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Satt. Ég satt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Skip. Satt. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Ég. Já. Hver er þar? Já.
Já. Satt, já. Samþykkt. Tilbúinn. Samþykkt, já. Já, já, samþykkt. Satt. Ég já. Til Atrás. Skipan. Til orustuslag. Já. Já, já, samþykkt. Satt. Samþykkt. Hver satt? Skip ég vil. Tilbúið, já, samþykkt. Já, hver satt? Ég, já, atrás. Tilbúinn. Tilbúið. Já, sækið fram. Já, ég vil. Já, ég vil. Hver er þar? Skip. Já, til satt. Já. Tilbúið. Samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Hver er þar? Ég vil. tilbúin. Já, ég satt. Já, samþykkt. Tilbúin. Já, atrás. Satt, samþykkt. Tilbúin. Já, til atrás. Já, tilbúin. Ég vil. Já, já, samþykkt. Hver er það? Atrás. Já, já, satt. Tilbúin. Já, ég vil. Tilbúið samþykkt. Skip. Já, tilbúin. Sækið fram. Samþykkt. Veiðimaður. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Veiðimaður. Samþykkt. Samþykkt. Veiðimaður. Já, ég vil. Til atrás. Já, samþykkt. Tilbúin. Skipan. Til orustuslag. Hver satt? Skipan. Já, já. Tilbúið, já. Til orustuslag. Hver ég vil. Skip. Já, atrás. Satt. Skipa. Veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Ég. Veiðimaður. Skip. Samþykkt. Já, já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Skipan. Ég vil. Já. Veiðimaður. Já. Já. Tilbúin. Já.
Já, samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Skip tilbúin. Já, já, til orrustuslag. Já, satt. Já. Tilbúin. Já. Til sækið fram. Ég vil. Hver er satt? Já. Satt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Ég samþykkt. Til satt. Ég satt. Já, ég satt. Já, satt. Til ég, já. Að ég vil. Satt. Skipa. Já. Satt. Ég vil. Hver er þar? Veiði maður. Til. Samþykkt. This guy is very great player. I won against him when he started playing. Retold, but now he's so strange, so overpowered for myself. Fabian, AK, he plays very well. Tentamos, Messi, tentamos. We tried, but it didn't work tonight. Let's play more games. Let's see. I tried to use a prayer, you know, Master, but didn't work. Tentei usar a freia aí dessa vez, hein? Não tá ruim, né? Podia tá melhor. Como que é? Ah, mano. Ganhamos 3, perdemos 3. Tá bom? Podemos perder, podemos ganhar. Importante é jogar aí, of Mythology. Galera que puder compartilhar a live aí, já manda na família, manda no grupo da igreja, manda pra galera do futebol, manda pra roda de amigos do bar. Compartilha nossa live aí, rapaziada. Quem puder aí, tiver uma melhor, manda aquele cifrão gostoso, aquele cifrão que tá aqui, ó. Pix na tela, live Pix. Pode doar, você pode comprar na Amazon. Compra um copo Stanley lá, vai lá, vai. Aí você usa o nosso link. Já era nosso copo Stanley aqui, ó. Stanley Glass. Aí você... Ou então compra alguma coisa pra mulher aí, vai. Vai trocar, compra um carro lá, velho. Vai lá na Amazon, troca de carro, porra. É isso aí. É isso aí, caralho. Vai lá e compra um carro elétrico pra você. Usando o nosso link de afiliado. Um helicóptero. Uma nave espacial. Um cruzeiro. Xenon. Xenon. De novo, mano. Toda vez que eu caio contra esse Xenon aí, velho. Ele vem nesse mapa, velho. Ele vem nesse mapinha do próprio pra eles, né? É o mapinha deles, né, mano? Fazer tudo meio quietinho aqui. Tem muita pretensão. Hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Se o cara meter 10 ali de madeira, nós somos o carro Boxcar, né? Mas agora vai. Ah, o cara tá aqui já, mano. Como assim, velho? Morre, mano. Tem que morrer, velho. Ô, louco. Não é possível que esse cara aí vai dar um puta do rolê desse aí. Vai passear. Ah, pelo amor de Deus, né? Olha. Tá na hora também, né?
E Já. Tilbúin. perdeu um Samþykkt. carinha também, né? Ô. Maluco. Grjótsveinn. Tilbúin. Ég vil. Thanks. Já. Skipan. Til. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Til skipan. Já. Já. Skipan. Ég vil. He's saying bullshits about Já. our Samþykkt. flag. China Tilbúin. is Já. much stronger than Frere Ég vil. in tournaments. You can see Já. Skipan. don't using our squads. Ég. They still don't use it. Ours. Ég vil. They prefer to play with Greeks, with Til the Edge, skipan. with China, Edge. Já. Don't know why. But now it's balanced, you know. Skipan. I can't Veiðimaður. complain. We should be. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Tilbúin. You're ready, the crystal. Ég samþykkt. Ég vil. Já. It's very hard to defeat China, you know. You're saying to me, China, he was saying, Rare is better than China. I can't agree with you. Já. Skipan. Já, ég vil. Grjótsveit. Til skipan. Ég samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Satt. Samþykkt. Já, ég vil. Skip. Satt. Samt. Ég vil. Hver er satt? Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Hver er það? Samt. Ég vil. Satt. Já, já. Hver er þar? Já, satt. Ég vil. Já. Skipan. Tilbúin. Skipan. Hver er til orustu slag? Ég vil. Tilbúin. Timbursveit. Já, ég vil. Já, satt. Hver samþykkt? How many guys? Skip. Satt. Hver ég atrás? Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Skip til orustu slag. Tilbúin. Atrás. Já. Here's another one. Hver er Tilbúin. þar? Samþykkt. Já. Did you found Samþykkt. lots of the mythical unity, you know? And he's saying
Samþykkt. He was Ég vil. angry because he lost Já. only Satt. Já, skipan. one guy. Hver já? It's ridiculous. Ég já. Satt. Skipan. Hver þar? Samþykkt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Ég já. Ég vil. Samþykkt. Hver þar? Tilbúð. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Tilbúin. Já. Ég vil. Hver þar? Ég já. Ég vil. Samþykkt. Hver það? Fjósamaður. Já. Satt. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil timbursveit. Skip tilbúin. Já. Satt. Hver þar? Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. I have no range to. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Hver samþykkt? Já. Skipan. Hver ég vil. Já, já, satt. Ég viss, ég satt. Ég viss satt. Já. Tilbúin. Já. Satt. Hver það? Já. Ég vil. Hver þar? Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Já. Satt. Samþykkt. Satt. Ég samþykkt. Já. Já. Satt. Skipan. Tilbúin. Satt. Hver ég já. Já. Samþykkt. How? Tilbúin. He goes that way. Tilbúin? Já. Hver ég satt. Samþykkt. Hver það? Ég vil. Oh. Já. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Hver já. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Hver það? Já. Tilbúin. Tilbúin? Já. Hver þar? Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Satt. Já. Ég já. Veiðimaður.
satt, til, já, til atrás. Samþykkt. Skipan, já, ég vil. Satt, samþykkt, tilbúin. Já, samþykkt. Já. Ég vil, satt. Hver er það? Grjótsveit. Hver er þar? Já. Skipan, samþykkt. Tilbúin, ég samþykkt. Veiðimaður. Já, satt. Hver er þar? Samþykkt. Ég samþykkt. Skip, hver, já, satt. Ég já. Ég vil, satt. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin, já, satt. Ég samþykkt. Timbursveit. Skip, já, satt. Ég vil. Satt, já. Satt. Ég samþykkt. Já. Ég satt. Hver er það? Skip, samþykkt. Tilbúin, já. Satt. Já, ég vil, satt. Tilbúin, skip, já, satt. Ég vil, satt. Hver er þar? Samþykkt, já. Skipan, satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Já. Satt. Skipan, hver er, já. Ég vil. Satt. Tilbúin? Já. Já. Skipan. Tilbúin. Hver er þar? Já. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt, ég vil. Skipan, hver er þar? Já, satt. Já, tilbúin. Ég vil, já. Já. Satt. Til skipan. Hver er það? Samþykkt. Ég vil. Skipan. Hver er þar? Já. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Já, já, ég vil. Til, já. Samþykkt. Hver, já, ég vil, satt. Skipan tilbúin. Ég til orustuslag. Ég, já, satt, já, ég vil, já, satt, ég, já, satt, ég, já, satt. Já, ég, satt, já, satt, já, ég vil. Já, já, ég vil. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já, ég, já, já, ég, já, ég vil. Já, ég, já. Samþykkt. Já. Skipan. Ég, samþykkt. Já.
Tilbúin. Ég vil. Já. Hver er þar? Samþykkt. Satt. Hver er það samsatt? Já. Já, ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Sæki. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúið. Samþykkt. Já. Já, já, tilbúið. Já. Hver er það? Já. Skipan. Rás. Tilbúin. Já. Tilbúið. Ég samþykkt. Satt. Timbursveit. Ég sækið fram. Já, samþykkt. Skipan. Ég til orðstjórnslag. Skipan. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Já. Frá samþykkt. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúið. Ég vil. Skip til orrustuslag. Já. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Ég sæki. Já. Til orðstjórnslag. Satt. Skipan. Hver er ég? Já. Atrás. Já. Tilbúið. Samþykkt. Satt til orrustuslag. Ég vil. Satt. Ég vil. Já. Atrás. Hver er já? Til satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Satt. Ég á. Skip. Samþykkt. Satt. Skipan. Satt. Ah! Então, novo, grande novo. Sækið fram. Hver er það? Já. Til já. Já. Samþykkt. Ég satt. Já. Ég satt. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Já. Tilbúið. Atrás. Hver er já? Vai tá reclamando aqui. Eles complaining. Samþykkt. Já. Don't know what I need for him. Já. Tilbúið. Ég. GG. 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 Don't cry tonight, my baby. Don't cry, my baby Smurf. My Smurf baby. Don't cry, don't cry, don't cry. We won, we won, we won. Guys, I go to the toilet and I'm back right back. It was a nice game against China. Ganhamos! Ganhamos em cima do homem aí, né? Aí, ó. Pichal, aí quem comprar aqui, ó.
Ajuda o pai, hein? Deixa um likeinho pra nós, velho. Só tem eu que likei, mano. Eita, aí é foda. Não, 6 likeadas. Não esqueçam. Temos a meta dos 100 pila. É a meta, né? É a meta 100 pila. Thank you right back, guys. Monstro, né, Messi? Gostou, hein? Gostou, hein? Thank you guys for watching. Was a great game. Was a great game. Must introduce myself. And life, and it relaxed, I don't yes, be more than welcome, in for strain. If you can do something to help us, I appreciate that, be more than welcome. That's it, guys. Be more than welcome here. And we also have YouTube channel, you know. Let's Shuji send me a ring. 18,000 people watching him. Tem 18 mil caras assistindo Gaules. Isso é louco. Gente pra caralho, né? 18,000. Lots of people. No more coffee. No more coffee. So bad. Guys, I have a goal to reach, you know. I'd like to have 500 followers until the end of July. Can you help me following us? Now I need 84 people. 84 people. I know it's not easily, but if you don't follow me yet, please follow me. Share my live stream in your groups, your church groups, our football groups, our family groups, and say, follow Ponexter Art. Yes, they probably will follow me if you say that. Let's go. It's early yet. 84 people. We need 84 people following us to reach 500. And on YouTube, I have no goals, you know, just playing. Não tem muita meta aqui no YouTube, não. Tem a meta de 100 conto aqui, né, que eu coloquei, né? Mas nunca que eu alcanço essa porra aqui. Nunca consegui alcançar. Tá aí, ó. 100 pila. 100 pila no YouTube, ó. Comprar e enviar. Compre e envie. Não, mano, eu não posso comprar pra mim mesmo, né? Aí não dá certo, né?
É contra as normas. É, rapaziada, quem puder seguir nós aí, segue nós aí. Follow us. There's no money in this fucking platform. I play every day here. Follow. Baby, follow. No sense. No sense. The best platform at the moment to do live streams is Street TV. There is no other. Mortal Pillars. Yes, Divine Mass. One of you all, Age of Mythology Retold. Don't forget to follow me, guys. Don't forget. It's late. Did you already follow? And Tipo Pony, go ahead and help him. Yes, Morgan Freeman. Help us, Freeman. Help us, Freeman. Or maybe you need Trump. The angry Trump. Let's see. Angry Trump. Why you didn't follow Punixter yet? Yes. Tip himself or I will tax you. That's what we need. Angry Trump. Mata a piroca aí. Já, veiðimaður. Skipan, já. Skip, já. Samþykkt, já. Veiðimaður. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Já, veiðimaður. Ég vil. Samþykkt, veiðimaður. Tilbúinn. Hver er það? Tilbúinn, veiðimaður. Já. Satt. Veiðimaður. Já, já, veiðimaður. Tilbúinn. Ég vil. Já. Tilbúinn. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Já. Sjá. Opa, nós, né? Ég vil. Esse cara é gente boa, mano. Skipan. Samþykkt. Agora é tempo de merchandising, nossa live stream. Garrafas de café San Remo. Os caras, mano. Deixando o seu café Oh, mais and quente who's por the mais bad tempo. dang the ding? Mama say, Tem uma San I'ma say, Remo Mama sempre say. perto de você. Necos arrived. Necos arrived. Tilbúinn. Babies Necos. Licos. Já. Thank you, Licos. Orziado. Shaolin. Tilbúinn. Tapioca. Tapioca.
He's a great guy. Tilbúin. Easily to play some games with him on Vubli. Sjá. Ég vil. Já. Sjá. Já. He's cool people. He's cool guy. Já. Skipan. Samþykkt. Vehicles arriving, let me check it. Ah, é o homem, mano. Salvado, Lequeira. Sabia, mano. Sabia que você não ia abandonar a nossa play hoje, não. Ég vil. Esperando você chegar pra saber se eu ia dormir mais cedo. Ou eu ia continuar na play aqui, né, mano? Skipan. Agora nós continuou, né, boy? Samþykkt. Pra cima deles, né? Já. Tá ganhando tapioca aqui. Tilbúin. Hver þar? Samþykkt. Vamos que vamos, Lequeira. Obrigado aí mais uma vez aí a presença. E boa, feliz Páscoa aí, velho. Feliz Páscoa pra geral aí. Momento de renovação aí pra vida de todo mundo aí, né? Quem tiver passando alguns momentos duros aí, que se renove, né, mano? Dá pra trás, mano. Já. Skipan. Ég vil. Já. Sjá. Samþykkt. Veiðimaður tilbúinn. Atrás. Satt. Já. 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 Ég vil. Samþykkt. Não adianta, né, mano? Skipan. Satt. É Samþykkt. todo mundo meio embucetado aqui na vida, né, cara? Uns tem problema financeiro, outros tem problema de saúde, outros tem problema de relacionamento, né, meu? Thank you so much for playing. Hver þar? Thank you for the play, man. Thank you for playing. Já. O bagulho é louco, né, velho? Thank Skipan. you, man. Thank you very much for your play. Ég vil. Love when I Satt. Samþykkt. heard the play, man. Hver þar? Satt. Someday I was here with no expectations, you know, and I got Já. implication. Samþykkt. The guy came into my live stream Ég vil. and made a lot of please, saved my mouth. Já. Next month, Satt. 12 of Tilbúinn. yeah, I'm counting. Samþykkt. Say, it gave me a lot of please. Hver samt tilbúinn. Ég vil. Thank Já. you everyone, guys, who's watching. Hira there, maybe it's Hira there. Long time I don't see Ég vil. Hira Samþykkt. there watching me, but I love this guy, you know. Always send me some beats. Já. Ég já. Lost my. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Ég. Já. Já. Hver þar? Já. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Tilbúinn. Já. Hver til orustu slag? Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Hver það? Satt. Já. Ég vil. Já, tilbúinn satt. Ég veiðimaður. Já. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Ég vil. Til. Satt. Hver þar? Já.
Tilbúin, já, ég vil. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Skip, já. Skip, ég vil. Satt, ég vil. Já, ég vil. Samþykkt, já. Piroca. It's playing very well. Til, samþykkt, já, samþykkt. Tilbúin, ég vil. There's a lot of things. Satt. Plans. Hver er það? Ég vil. Já. Satt, já. Satt. Tilbúin. Já. Til skipan, samþykkt. Hver er það? Ég vil, já. Ég vil. Já, já. Já, satt. Til skip, ég vil. Já. Samþykkt. Hvers ég, já. Satt. Tim, ég ég vil. Veiðimaður. Samþykkt, já. Til ég, satt. Samþykkt, ég, já. Hver er þar? Samþykkt, skipa, ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt, já. Ég samþykkt, já. Tilbúin, já. Til ég vil. Skipan. Já. Skipan, já. Tilbúin, samþykkt. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Tilbúin, ég vil. Já, satt. Skipan samþykkt, já. Já. Já, tilbúin. Já, tilbúin. Já. Samþykkt, ég vil. Já. Já, ég vil. Tilbúin. Já, samþykkt, satt. Til skipan, já. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil, já. Já, samþykkt. Ég vil. Hver er, já, ég vil. Til skipan, já. Ég vil. Samþykkt, já. Samþykkt, satt. Skip, já, samþykkt. Tilbúin, ég vil. Timbursveit. Já, samþykkt. Hver er, ég vil. Já, satt, já, samþykkt. Já, satt, samþykkt. Ég vil. Skipan, já. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Skipan, já. Já. Tilbúin, ég vil.
Hver þar? Satt. Já. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Fyrir já. Satt. Ég já. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Já. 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 Hver þar? Grjótsveinn. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Já. Ég samþykkt. Skipan, satt. Timbursveit. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Já. Já. Satt. Satt. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Ég vil. Fyrir já. Já. Ég vil. Tilbúin. Atra samþykkt. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Entendi. Já. GG, mano. GG, levou bonito. Devia ter jogado um pouquinho mais safe, né, mano? E o poder ali, ó, tinha esperado ele entrar um pouquinho mais pra dentro. Daria certo. I should wait and get close to town center. Salve! Salve, Love! Thank you, Hiradel, for the beat, my friend. Always love you when you come to send me a beat. And guys, if you don't follow me, go ahead and follow me. Como tá? Love joga demais, né? Was a great game from Tapioca. He played better. Oh, he deserved it. Jogou melhor, né, mano? Jogou melhor. Eu vacilei ali um pouco também, né, mano? Tamo aí, mano. Levando a caminhada conforme a música toca. Mas foi um bom jogo. Mas a great game. Você está pronto? Oh, thank you for following me. I'm ready, man. Let me say thanks. Let me say thanks for who followed me. Let me say thanks. Tapioca, tava me assistindo aí, mano. Valeu aí por seguir, irmão. Valeu pela partida aí. Achei que... Vacilei, mano. Eu vacilei um pouquinho. Mas valeu, foi bom o jogo. Jogou muito, Tapioca. Eu tinha que ter usado a chuva a hora que você estivesse um pouquinho mais perto ou mais trapado, tá ligado, velho? Mas jogou muito, mereceu. Isso aí, mano. Obrigado aí por seguir, Tapioca. Guys, I'm going to toilet. We're back. Just for 1 second. I'm going to toilet. And I will send my presentation. Vou no banheiro aí, rapaziada. Já volto, já. Quem puder seguir nós aí na Twitch aí. Hello guys, I'm
Baxter, yes, be more than welcome. Lying for strain. If you can do something to help us, I appreciate that. Be more than welcome. Let's go and play more. Thank you for following me. Thank you very much, Tapiroca. Now I need 83 people to reach our goal. I'm trying to reach 500 followers. Can you follow me, guys? É maroto esse negócio aqui, ó. Bora. Quase que eu ganhei daquele Poseidon lá, né? Vou pra cima dele, mano. Já, ég vil. Skipan satt, já. Já, grjótsveinn. Tilbúinn. Samþykkt. And lies, and the Baxter, yes, be more than welcome. Lying for strain. If you can do something to help us, I appreciate that. Be more than welcome. That's it. Thank you for sending our presentation. Skipan, já. Tilbúinn, já. Veiðimaður. Já, tilbúinn. Ég vil. I try to win, but it's difficult, you know. China and Noah, it's most strongest god in the game, Samþykkt, já. I guess. Já, til skipan. Samþykkt, ég vil. Já, tilbúinn. Samþykkt. Tilbúinn, já. Já, tilbúinn. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Veiðimaður. Já, ég vil. Já, já, ég vil. Já, samþykkt. Já. Já. Til skipan. Já. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já, ég vil.
Já, satt. Ég samþykkt. Satt. Skipan, samþykkt. Já. Samþykkt, ég vil. Já. Timbursveinn. Til já. Skip satt. Veiðimaður. Hver er þar? Timbursveinn. Til skipan. Hver er þar? Tilbúinn. Satt. Ég vil. Já. Tilbúinn. Skip samþykkt. Ég vil. Já, satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Timbursveinn. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Tilbúinn. Til orrustuslag. Já, já, atrás. Skipan. Hver er þar? Já. Samþykkt. Tilbúinn. Já, já, skipan. Já, ég vil. Tilbúinn. Ég vil. Satt. Já, hver er þar? Samþykkt. Ég, já, satt. Ég, samþykkt. Já, satt. Ég, já, samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúinn. Já, samþykkt. Grjótsveinn. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Satt. Skipan. Veiðimaður. Satt. Já, ég vil. Já, satt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já, ég vil. Hver er þar? Satt. Samþykkt. Ég vil. Já, satt. Já, satt. Ég vil. Já. Sjá. Hver er tilbúinn? Samþykkt. Já, satt. Veiðimaður. Skipan. Já. Ég samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Satt. Já, satt. Ég vil. Til orrustuslag. Tilbúinn. Atrás. Já. Til orrustuslag. Atrás. Til orrustuslag. Já. Til orrustuslag. Atrás. Hver er? Já. Já, satt. Hver er það? Til orrustuslag. Samþykkt. Tilbúinn. Atrás. Já. Hver er það? Atrás. Já. Til orrustuslag. Ég, já. Satt. Ég, já. Samt, já. Satt. Ég, já. Satt. Ég, já. Satt. Já. Ég, já. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil.
Fer ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Já, ég vil. Satt. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Satt. Tilbú. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver satt? Já. Satt. Skip. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Tilbúinn. Ég vil. Já. Grjótsveinn. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Grjóts. Skipan. Skipan? Ég vil. Átrás. Satt. Fjósamaður. Hver er þar? Fjósamaður. Já. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Já. Satt. Já. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Satt. Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Tilbúinn. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Skip. Tilbúinn. Ég samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Hver er satt? Tilbúinn. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Satt. Já. Ég samþykkt. Skip. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Skip. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúinn. Sækið fram. Já. Til. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Já. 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 Skipan. Skipan. Já. Satt. Atrás. Skip. Já. Tilbúin. Hver er já? Tilbúinn. Veiðimaður. Tilbúinn. Ég vil. Atrás. Já. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Skip. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Sækið fram. Skipan til orustuslag. Atrás. Já. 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 Ég vil. Já. Já. Til já. Ég vil. Skip. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Tilbúinn. Til orustuslag. Samþykkt. Já. Skip. Já. Tilbúinn. Já. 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 Ég vil. Skipan. Sækið fram. Já. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Já. Atrás. Já. Ég samþykkt. Já. Til orustuslag. Satt. Tilbúinn. Atrás. Skipan.
Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Rás. Tilbúinn. Skipan. Til orrustuslag. Skipan. Tilbúinn. Já. Ég samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Skipan. Rás. Tilbúinn. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Sækir. Ég vil. Skipan. Atrás! Skipan. Atrás. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Skip. Já. Ég vil. Já. Hver er þar? Ég vil. Satt. Tilbúinn. Samþykkt. Skip. Sækið fram. Já. Rás. Tilbúinn. Skip. Já. Tilbúinn. Já. Til að rás. Skip. Já. Já. Ég vil. Skip. Sækið fram. Já. Til orrustuslag. Tilbúinn. Að rás. Samþykkt. Já. Að rás. Já. Satt. Timbursveit. Já. Ja, samþykkt. Satt. Timbursveit. Já, satt. Timbursveit. Tilbúinn. Skipan. Sækið fram. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Skipan. Pô, demora pra esse negócio sair fora, né, velho? Já. Ég vil. Samþykkt. Pô, chato do cão, velho. Satt. Ég samþykkt. Too boring, too annoying. Skipan. Tilbúinn. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Hvað er það? Ég samþykkt. Já. Ég sjá. Samþykkt. Já. Ég að rás. Já. Til orrustuslag. Tilbúinn. Já. Að rás. Já. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Til að rás. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipa. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Ég satt. Ég vil. Skipan. Satt. Já. Já. Til já. Skip. Sækir. Já. Til orrustuslag. Já. Til atrás. Já. Ég vil. Já. Skip. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Sækir. Já. Fram. Tilbúinn. Atrás. Já. Skip. Já. Tilbúinn. Skipan. Tilbúinn. Til orrustuslag. Já. Atrás. Skipan. Tilbúinn. Sækið fram.
Pô, esse bagulho não morre nunca. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilsa. É monstro Ég vil. Satt. de clássica e não morre, velho. Quer dizer, de heróica, né? Esse diamantão aqui, ó. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Skip samþykkt. Tilbú. Ég vil. Já. Satt. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Já, samþykkt. Tilbú satt. Fjósamaður. Skipan. Tilbúin. Til orustu. Atrás. Skipan. Tilbú. Ég vil. Já. Já. Skipan. Sækið fram. Atrás. Skipan. Ég, já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Til. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Sækið Fyrir. Já. Skipan. Til orustu slag. Já. Satt. Skip samþykkt. Já. Tilbúin samþykkt. Satt. Timbursveit. Skipan. Ég samþykkt. Tilbú. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Satt. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Hver satt? Samþykkt. Hver þar? Skip. Já. Tilbú. Ég vil. Skip samþykkt. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Skip. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skip. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Timbursveit. Skipan. Skipan. Tilbúin. Timbursveit. Tilbúin. Já. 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 Satt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Satt. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin.
Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Já, veiðimaður. Hver er það? Skip. Já. Hver er satt? Já. Já, samþykkt. Já. Tilbúið samþykkt. Skipan. Atrás. Sækið fram. Tilbúin. Atrás. Til orustuslag. Skip. Sækið fram. Tilbúin. Satt. Ég vil fjósana. Samþykkt. Já. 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 Hver er það? Já. Hver er tilbúin? Satt. Já. Já, tilbúin. Skip. Ég vil. Já. Skipan. Skip samþykkt. Satt. Já. Til ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Hver er það? Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég rás. Skipan. Timbursveinn. Hver er þar? Samþykkt. Skipan. Skip samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Já. Skipan. Tilbúin. Ég satt. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Skip. Satt. Já. Ég satt. Ég satt. Já. Til ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Skipan. Satt. Hver er satt? Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Til atrás. Já. Hver er já? Já. Timbursveinn. Tilbúin. Ég rás. Já. Hver er það? Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Já. Til samþykkt. Ég vil. Já. Atrás. Oh fuck.
Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Hver er það? Já. Skipan. Skipan. Já, til orrustuslag. Timbursveit. Já. Tilbúin. Sækil. Já. Já, samþykkt. Já. Atrás. Tilbúin. Skipan. Já. Sækið fram. Tilbúin. Já. Pô, não entendi isso não, mano. O bagulho travou, nossa, velho. Pô, eu tinha... Nossa, eu tinha Java porco, velho. Vacilei. Tilbúin. Já. Hver er atrás? Já. Já. Lazarento. Os caras gostam de mim mesmo, velho. É louco. Os caras querem mamar eu, velho. Ah, mano, mó cuzão esse Valério aí, falar a verdade pra você, Love. Nem bola ideia com ele, mano. Eu quero que ele se foda, mano. Essa aqui é a real, tá ligado? É um cara que ninguém gosta, né, mano? Tenta aparecer de tudo quanto é forma aí. E agora quer mamar o pai aqui, mas não vai mamar o pai, né, mano? Ele vai ter que ficar mamando o grupinho dele aí, né? Não sei quem que é. Thunder. Esse carinha que ele mama aí, né? Babaca do caralho. Parece o Kiko do Chaves, né, mano? Ninguém gosta, mano. Ninguém gosta do cara, velho. Só a família do cara deve gostar dele, velho. Eu não curto esse cara, não, mano. Que se foda, mano. Vem bolar uma ideia comigo no WhatsApp, fica na dele. Não atrasa do meu lado. Quiser mamar, comigo não.
Ah, Love, esse cara aí, esse Valério aí é um pau no cu do caralho, velho. Pau no cu mesmo, quer ser o ditadorzão do Age, quer se aparecer pra todo mundo. Tem gente que mama ele ainda, mano. Quero que se foda. Usão pra caralho esse Valério aí. Ninguém gosta do cara, velho. Só atrasou o lado, mano. Só atrasou o lado de geral aí. Nunca fez nada de bom pra ninguém, tá ligado? Pelo que eu sei não, né? Atrasou o like, atrasa a live de BR. Se acha o pá, mas é um bosta, tá ligado? Só a família pra gostar, mano. Ou quem tiver interesse no cara, né, mano? Eu só quero a distância, mãe. Gente assim pra mim, eu quero a distância, né? O Love. Só isso. Let's play more games. Thank you for your comment, Love. Thank you very much, buddy, for your comment. Now we need 83 people to reach our goal to have 500 followers on Twitch TV. Galera do YouTube, muito obrigado aí, pessoal do YouTube aí. Não esqueça de deixar o like aí. Don't forget to give the like for us, you know. Do not forget the like, guys. É, Valério é aquele cara do... Hello guys, I'm Baxter. I conhece e montan labam e long for strain. If you can do something to help us, I appreciate that. E more than welcome. É o que eu tava falando, mano. Começou a apresentação nossa. Skipan? Valério é aquele cara que ninguém gosta do cara, né? Infelizmente, velho. Timbursveit. O cara tinha tudo. Ou ele gosta que ninguém gosta dele mesmo. Faz de pirraça, velho. Que é muito cuzão demais, velho. Tá ligado? Tilbúin. Já. Muito, mas muito cuzão, velho. Só gosta dele quem tiver algum interesse financeiro nele. Ou quem paga pau, mano. Tilbúin. Já. Pra cara que é cuzão, tá ligado? É o cara da firma aí, tipo, que bota no seu toba pra agradar o chefe. Tá ligado? É tudo um vacilão do cara. Ég vil. Ele não bora, ô Love. O cara ficando distante de mim, não vindo. Vindo falar comigo, não trocando ideia comigo, já é um puta de um favor que esse cara faz. Tilbúin. Ég vil. Ele e outros aí. Já. Tá? Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Poderia não ser tão cuzão de vir aqui encher o saco, né? Já. Skipan. Poderia ficar na live dele lá e tal. Já. Não querendo agradar os machos dele. Pra poder mamar, fazer um... Gosta de homem, né, mano? É um puta de um... Já. Um gaysão enrostido, né, mano? Uma hora... Tilbúin. Galera que conhece ele vai pegar ele na cama com outro homem, velho. É um cuzão que o cara é, né, mano? Baby mother. O cara quer fazer gracinha aí, mas é isso que vai acontecer, mano. É a gracinha que não tem graça, tá ligado?
Esse que é o pior, né? Skipan? Já, skip, ég vil. Não se assume. Já, veiðimaður. Til skip, já. Skip. Pode ser, né, cara? Ninguém vai gostando do cara. O cara só vai fazendo inimizade. Já, ég vil, já. Quem é amigo, não é amigo, né, mano? É falsidade. Só atura, né, mano? Só atura. Finge que é amigo, né? Isso que é o pior, né? Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Ég, já. Til, já. Ég vil. Samþykkt, já. Tilbúinn. Hver? Tilbúinn. Já, samþykkt. Satt. Já. Tilbúinn. Ég vil. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Tilbúinn, grjótsveinn. Já, samþykkt. Grjótsveinn. Pra mim ele só é um cuzão, velho. Tá ligado? Já. Já, ég vil. Já. Tilbúinn. Já. Cuzão pra caralho ainda. Ég vil. Teve cara aí que ele chamou pra streamar o campeonatinho dele lá, o CWP lá. Já. No momento que o cara ia streamar, o cara... Não streama não, mano. Pô, não é homem pra mim, tá ligado? Não tem moral nenhuma, velho. Pra mim, tudo um vacilão. Já. Samþykkt. Sempre estragou os grupos da galera. Tilbúinn. Skipan. Ég samþykkt. Já, já, ég vil. Samþykkt, já. Skip, ég vil. Tilbúinn. Satt. Já, ég vil. Tilbúinn. Já, samþykkt. Ég vil, satt, samþykkt. Animado, né, mano? Ég samþykkt. Skip. Animadinho demais. Samþykkt. Ég samþykkt. Satt. Ég samþykkt. Ég samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Satt. Ég samþykkt. Satt. Samþykkt, satt. Já, ég vil. Já. Skip. Ég vil. Hver er samþykkt? Já. Já, satt. Grjótsveinn. Hver er þar? Ég, já. Já. Til, satt. Ég vil. Satt. Já. Já. Skipa. Ég vil. Satt. Já.
Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver er ég vil? Tilbúið. Ég vil. Hver er það? Skipan. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Til já. Já. Til já. Skissa. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Til orrustuslag. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Atrás. Já. Samþykkt. Hver er það? Já. Tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Skipan. Atrás. Skipan. Skip. Atrás. Hver? Já. Ég til orrustuslag. Tilbúin. Já. Atrás. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Timbursveit. Skipan. Já. Satt. Ég vil. Hver er það? Tilbúið. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Sækið fram! Já! Sækið fram! Atrás! Sækið fram! Já! Atrás! Sækið fram! Já. Ég vil. Til orrustuslag. Skipan. Hver er þar? Já. Já. Til orrustuslag. Atrás. Tilbúið. Satt. Já. Skipan. Já. Ég satt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil satt. Já. Samþykkt. Ég satt. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Hver satt? Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Ég samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Atrás. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Atrás. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúið. Satt. Ég vil. Já. Satt. Timbursveit. Samþykkt. Satt. Ég vil. Timbursveit. Já. Ég satt. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Ég. Satt. Ég vil. Satt. Já. Já. Ég vil. Satt. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já.
Já, samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt sagt. Skipan. Tilbúin. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Já, ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Skipan. Já, samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Já. Grjótsveinn. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Skip. Já, samþykkt. Já. Til skipan. Ég vil. Já, ég vil. Til, ég samþykkt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Til skipan. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Já, skipan. Ég samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Hver er þar? Já, satt. Já, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. GG. É, mano. GG. Nice game, guys. Thank you for watching. We are getting a good public here on YouTube. Thank you guys from YouTube. Muito obrigado a galera do YouTube aí. Quem puder fortalecer a gente aí, siga nós. É isso, rapaziada. Segue a gente aí na Twitch. Tem o QR Code aí. Tem esses bagulho que fica aparecendo aí. Vamos fazer a saideirinha, né? Last match of the night. Guys, if you wanna help me, you can donate. You can send a voice message. You can shop using your gear or affiliated
on Amazon, and that's it. And this dumbasses, you still helping. Don't come to mess our game. It's a good help as well. Skipan veiðimaður. Hver þar? Satt. Já, samþykkt. Veiðimaður. Hver þar? Já, satt. Grjótsveinn. Tilbúin. Satt. Já, ég vil. Já, veiðimaður. Samþykkt. Veiðimaður. Tilbúin. Satt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Satt. Til já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Veiðimaður. Hver þar? Veiðimaður. Skipan. Skipan. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Veiðimaður. Skip satt. Já. Veiðimaður. Til já. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Skipa satt. Ég vil. Timbursveinn. Tilbúin. Ég vil. Veiðimaður. Tilbúin. Satt. Hver það? Atrás. Veiðimaður. Já. Skipan. Samþykkt. Til skipan. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Til já. Satt. Tilbúin. Ég vil.
Já, ég satt, ég vil. Samþykkt satt. Hver þar? Já. Skip samþykkt. Já, tilbúin. Ég vil. Til skipan. Já, ég satt. Tilbúin, ég vil. Satt. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúin, já, ég vil. Til skipan. Satt, ég vil. Satt. Hver þar? Samþykkt. Já. Já. Satt. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég satt, já, samþykkt. Hver þar? Skipan. Ég vil. Satt. Satt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Satt. Hver þar? Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Til satt. Ég satt. Já. Satt. Hver þar? Tilbúin, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Grjótsveit. Já, ég vil. Já, ég vil. Hver þar? Skip satt til. Já. Samþykkt. Já. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Hver þar? Atrás. Já, tilbúin. Ég vil. Atrás. Já, ég samþykkt. Til orrustuslag. Samþykkt. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Til ég vil. Já, atrás. Ég vil. Já, ég satt, já, samþykkt. Já, samþykkt. Já. Já. Tilbúin, satt. Ég vil. Tilbúin, samþykkt. Skipan, já. Já. Ég satt. Já, ég samþykkt. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Ég atrás. Ég samþykkt. Skipan, ég samþykkt. Satt. Til já. Ég satt. Samþykkt. Tilbúin, já. Já, ég vil. Já, satt. Samþykkt. Já, veiðimaður. Ég vil. Tilbúin, já, sækið fram. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil.
Skipan. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já, ég samþykkt. Já, ég samþykkt. Já. Ég samþykkt. Til orrustuslag. Já, ég samþykkt. Já, ég tilbúin. Samþykkt. Já, ég samþykkt. Ég, já, ég, já, ég, já, ég, já, samþykkt. Já, ég, já, samþykkt. Já, ég samþykkt. Já, ég, já, ég vil. Já, já, tilbúin. Já, já, ég vil. Já, samþykkt. Til já. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Hver er þar? Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Grjótsveinn. Veiðimaður. Skipan. Samþykkt. Já, samþykkt. Já, tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Já, samþykkt. Já, ég vil. Veiðimaður. Ég vil. Já. Skipan. Satt. Tilbúin. Grjótsveinn. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Ég, já. Satt. Samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Satt. Veiðimaður. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég, já. Ég vil. Já, ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já, ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Já, já. Ég vil. Já. Já. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Hver er þar? Já. Já, tilbúin. Já, ég vil. Hver er samþykkt? Satt. Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Ég tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já, já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. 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 Ég vil. Tilbúin. Skipan. Timbursveit. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Hver er það? Timbursveit. Tilbúin. Já. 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 Hver er þar? Já. Já. Já, já, samþykkt.
fjósamaður. Samþykkt satt. Ég vil. Já, atrás. Skipan, já. Tilbúin. Tilbúin, ég vil, já. Já. Skipan, samþykkt. Tilbúin. Tilbúin, ég vil. Já, já, ég vil. Hver er þar? Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin, já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil, já. Ég vil, já. Samþykkt. Tilbúin, já. Ég vil, já. Já. Tilbúin. Samþykkt, já, já. Já. Fjósamaður. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Skipan. Já, já, atrás. Já, ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin, já, samþykkt. Skipan. Já. Til orustuslag. Skipan, já. Skipan, já. Tilbúin, ég vil. Já, ég vil. Já, samþykkt, ég vil. Hver satt? Samþykkt. Skipan, já. Tilbúin, já. Já. Tilbúin. Já. Skip, ég vil. Skipan, ég vil. Tilbúin, sækið fram. Já, samþykkt. Já. Já, satt, samþykkt. Já, til atra, til orustuslag. Hver er það? Já. Skipan. Fjósamaður. Tilbúin. Til orustuslag. Atrás. Skip, ég vil. Hver er satt? Já, samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Já, satt, ég vil. Já, samþykkt. Skipan. Satt, ég vil. Tilbúin, satt. Ég vil. Ég vil. Já. Skip samþykkt, já, tilbúin, satt. Hver ég vil. Tilbúin, já. Skip samþykkt. Tilbúin, samþykkt, ég vil. Tilbúin, já. Samþykkt. Ég, já. Já, já. Ég satt, já. Skip ég vil, samþykkt. Skipan, já. Timbursveit. Hver er þar? Já. Já.
Já. Já, ég vil, ég vil. Tilbúið, já. Tilbúið skipan. Já, ég vil. Samþykkt, já, ég vil. Já, satt, já. Tilbúið, já. Hver er þar? Skip, já, sækið. Til fram, til orustuslag. Tilbúið, já, ég vil. Já, samþykkt. Skipan, ég vil, já, samþykkt. Skipan, rás. Tilbúið, já, atrás. Til orustuslag. Hver er svo samþykkt? Rjósveit. Hver er það? Já, ég vil. Já. Grjótsveit. Grjótsveit. Já, satt. Tilbúið. GG. Great match, guys. Great match. Tonight we are playing well. That's it. That's what we need. Win, win, win. I do one more. Vou jogar mais uma aí, a última, la última de la noche. La última de la noche. It's from Chile. Cara do Chile aí, né? Guys, if you don't follow me, I invite you to follow me. I'm gonna go. Tô tentando chegar nos 500 seguidores. Quem puder seguir nós aí na Twitch aí. Só seguir, rapaziada. Anyway, I'm happy tonight. I won more than lose. Verse 4. Tilbúin, veiðimaður. Já. Samþykkt. Já, satt, ég vil. Timbursveit. Tilbúin, satt. Já, ég vil. Tilbúið, samþykkt. Satt. Já. Tilbúin, ég vil. Samþykkt. Die. Skipan satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Skipan. Ja, skipan. Tilbúin. Ja, skipan. Ja, samþykkt. Ég vil. Viking Hill. Mas já que não Hver er þar? Já, samþykkt. Veiðimaður. Já, samþykkt. Tilbúin. Satt.
Grjótsveinn. Tilbúin. Satt. Já, ég vil. Hver er það satt? Timbursveinn. Já. Til skipan. Til já. Samþykkt. Ég satt. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Satt. Ég vil. Veiðimaður. Tilbúinn. Skipan? Já. Já. Satt. Skipan. Grjótsveinn. Skipan? Grjótsveinn. Tilbúin. Satt. Skip. Ég vil. Til já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Veiðimaður. Hver er þar? Samþykkt. Satt. Ég vil. Veiðimaður. Tilbúin. Satt. Já, samþykkt. Satt. Tilbúinn. Satt. Ég vil. Hver er þar? Hver er þar? Satt. Ég vil. Skip. Satt. Ég vil. Já. Timbursveinn. Skipan? Hver er? Já, samþykkt. Tilbúinn. Samþykkt. Hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Tilbúin. Atrás. Já. Tilbúin. Já, já. Já, satt. Hver er það? Til orustu slag. Skip samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Grjótsveinn. Tilbúin. Samt. Ég vil. Hver er þar? Ég vil. Satt. Skipan? Ég vil. Satt. Samþykkt. Timbursveinn. Hver er þar? Timbursveinn. Já. Tilbúin. Ég vil. Já, atrás. Skipan. Tilbúin. Veiðimaður. Tilbúin. Já, samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Já. Tilbúin. Satt. Skipan. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Timbursveinn. Já. Tilbúinn. Ég vil. Já, satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skip. Ég vil. Já, satt. Já. Satt. Grjótsveinn. Samþykkt. Satt. Veiðimaður. Hver er þar? Veiðimaður. Hver er satt? Já. Samþykkt. Ég vil.
Hver það? Já. Til já, ég satt. Skip satt. Já, timbursveinn. Já, samþykkt. Já, hver satt? Samþykkt, ég vil. Samþykkt. Hver þar? Tilbúin. Já, já, satt. Hver þar? Til ég vil. Satt. Skip. Já, ég vil. Já, samþykkt, tilbúin, já. Skipan. Samþykkt. Hver það? Ég vil. Skipan. Satt, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil, já. Tilbúin. Ég vil. Til já, ég vil. Skipan. Já, ég vil. Já, ég vil. Já, ég satt. Já. Til ég satt. Já, já, ég satt. Já. Hver ég til orrustuslag? Hver þar? Ég vil veiðimaður. Já. Samþykkt. Já, já. Já, samþykkt. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Ég samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já. Satt. Já, satt. Grjótsveinn. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Átrás. Tilbúin. Átrás. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já, ég. Satt. Samþykkt. Já. Hver það? Átrás. Til ég satt. Já, satt. Já. Ég samþykkt. Til ég vil. Satt. Já, samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Skip. Ég vil. Já, satt. Tilbúin. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég satt. Samþykkt. Já, já. Ég satt. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Hver það? Já. Já, ég samþykkt. Til satt. Já. Já, ég satt. Já, satt. Já, satt. Ég vil. Hver það? Grjótsveinn. Satt. Ég veiðimaður. Skipan. Hver þar? Já, ég vil. Skipan. Til satt. Já. Já.
Já, ég vil. Atrás. Tilbúin. Já, til. Atrás. Já. Já, já. Atrás. Atrás. Tilbúin. Til orustu slag. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Hver er það? Tilbúin. Satt. Já, samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Hver er satt? Ég satt. GG. That's it. Valeu, rapaziada, que é de bom. Bom coração aí, aos cuzões aí. Fica o nosso repúdio, né? Vamos passar o raid aí pra algum BR aí que tá fazendo live. Esse cuzão aqui não, né? Mas pra alguém aí. Divine. Tem a pau, passo pra aquele vacilão ali. Já sou demais a comunidade. No mês. Thank you so much, guys, everyone who watched this. Thank you. I'll see you next time. Out there. There's no use fighting. Passar aqui no YouTube também. Valeu, rapaziada que esteve presente aí. Obrigado aí pela presença de todos vocês. Nos vemos aí até a próxima transmissão aí. I think we could be the people that are coming. Você viu que o Dorflex Max conhece as dores dos games brasileiros como ninguém, né? Tô aqui para maximizar uma cadeira de plástico e deixar ela 2 vezes mais confortável. 2 vezes mais forte. Dorflex Max, maximiza minha cadeira.